غادي ندي الصفات ديني شوبان فاطمه السمان ناضي شو ماتيني هذا لا سي لو بيرسوناج كي سي ايماجيني بالقسم باسكو لا on voit bien. C'est dommage, il a beau parler d'armée, ou là, ça se passe à Kweli. Dans Maroc, il y a ça. Ou là, il y a nous, à Kweli, le man a trop de la Maroc, comme c'est une scène. Et il y a ça se à Kweli. Mais la femme, c'est un rôle de composition. C'est pas seulement le jeu. Boubrelaire, il se c'est dommage, la partie de Mboubralaïque, mais c'est le jeu qui compte. Mais Dalkir, pour Farma, c'est les regards, c'est les expressions, c'est les trucs. Et ça, pour pouvoir les jouer, il faut être vraiment un bon comédien. Dites-moi, Roland, tu as créé les bons comédiens. Parce qu'on ne forme plus de comédiens. On ne forme pas de techniciens du cinéma. On ne forme rien du tout. On déforme tout. voilà. Donc, c'est pour ça qu'il a dû choisir le rôle, enfin, le personnage qui est Laetitia. Ok, très marqué. Tisse-le, braquet avec des nerfs. Je vais y mettre سبيكنا بلي غير ساكن تبراني تسلبغي ستلمد تقبيلي ثلالة تقوانا وثلالة في المسنير عندي تسليت قبيلي ماشا ما كنت ساعد بغير تبغى تصور ويثورا امحي تضرايي بس ثورا تمسلي تقبيلي تاكي ساعد بغير وكنا تكمل كتشي هل تمازال تصنط فهمت ايه بس سنوات سلمانة ثلاثين اطاسي بس تشالي بس كان تالي مالكا تالي افريكا تالي et là, elle joue beaucoup. Donc, on ne se voit pas beaucoup. Mais bon, ça m'étonne. Parce que, elle est qui m'était de des films. Je fais de l'aise. Ou là, c'est Marocaine. Ou là, tu me l'as dit de 4 heures. Elle dit, je veux dire qu'une tire a donné le rôle de Nils. Parce qu'ils ont bien participé, il y a eu une très bonne atmosphère de travail aussi. Mais dans ce cas-là, Madeleine, comme elle dit, là, on a que tenir de Thierry Gaël, c'est une bonne expérience. Comme près de 3 personnages, ce moment-là, c'est du travail quand même, non? C'est du travail. Oui, ça. Ah ben, c'est du travail, oui. Mais c'est du travail enrichissant, très enrichissant pour moi. Ce qui est vrai. Azouf Laoul. Azouf Laka Massa Abou Mohamed. استقسينو في مارس كد نهضر فروس انا وستي ماديس ربك الا نقعد نهضر في الديالوج كني قاد كيف شتيني يدخل مغا اي ميشي هو اي ميشي هو ترى ما يلقى ذاين زريق ذاين سنا اكثر ديني اقدر على الجواد ما يلقى السيماري كي يلقى السيماري وليش دايم ما يلقى الماضي والسيناريو ترى الديالوج يدينا في سما كدنيا تقبيليت تقبيليت ان انت من الوقت اني قرز تسد تقوم كانس اما كتخدم اسالو باش كان الا هو شو محسوب اسالو ولا شو كرونولوجي ديس اكثوالا لي زيفينمون ولا حد كرونولوجي ديس خاص ما يبلعو لا نقدر يدي في كان كيما ثم غادي نسال مي ورانا ثم موت مليح في البيرسوناج فما سوبر خاص زعما مكتوب يوار باش كتي تخلط في السعادة دو سكان فيل مي ما غير فغي لي زيتاب ني اسونسيال بالك هنا كني خمس السيناريو الى قص السيف ازال اسم قر خاطر ثورا ديالنا نوالا لي باتاي ديجا مو خرطوم خرطوم تسكن كي مو
سو تيتر انت تاع لاباطاي في يدي هضر دينا خاطر ولو نزرارا اما اسك سينا تشكيرت نات فويسف نعطينا شريضا نعطينا ديلان كينا تسميس ديال خليج اقصي مكان ما قلت لي باطاي وكذا عني مرد ربعك يقول كاكيسو اكن ولا خاصه كتكون تكون في قدمك تقبلت تاع قرار باش كنت تسال ولا ثم طوث اكزمر هذه الاسلاب لرول نو نفضل من السوق ثم قبايلي شكتي واعتي دولا لنا القبايل سالت الى وين ازمرت بلافت لرول يسوفي ديري زينيسيا ما كتخل نوت سليباني تاكير اتخل نوت في قبايلي ما قال لا كي تلقى في كارد العقليه على حسب لكن ولا اللي هو تاكير العقلي وكان زرايق بن قاسم هيني نودا مي نتا سي لوي لو رياليزاتور نمسك سن الخدمات ومنخ مدينة وريو فا إنيسي لقن نكو منخ ترى ما إلا الغاشي ورطو من نرى داي كل يوم دا رئيس كل يوم تمغليس وي وي داير في اللي في اللي يوم الخريج انت كنت تهضر انت كنت تهضر اسمي علي عمران يكومونسي ا ديكري لي باتاي سيتي بور ريزومي 3 او 4 باتاي باسكو تكنيكمون D'abord, c'est très cher de reconstituer les batailles. Or, déjà, c'est un film qui a coûté très cher. C'est un budget très cher, très important. Donc, il fallait résumer des choses. C'est pour ça qu'il a fait le... Il y a eu une bataille qu'on a montrée à Cannes. Et puis, il a résumé les autres films. Oui, c'est indiqué, oui. Bon, on va voir le problème avec les actrices. Parce que justement, le film, le premier film de Qasem Hajjaj, Machahou, l'actrice qui a joué Farouj, c'est une arabophone. Elle a appris le kabyle. Et je me rappelle, lors de la projection du film, de la cinématique d'Oran, on se met devant le film Machahou de Qasem Hajjaj en 1998. القبائل اون ايتي ميكونتون ما يقولوش القبائلين يجوين كيف فون جوي لو رول جو ريبيتي لا ريبونس من القاسم الحجاج جو بونس كي لي فالابل بور سو فيلم لو جو اون فالي سي نو سور نو في فير دو سينما اسنيا اون اوري دي كابيل كي فون جوي اوكي Bien que je précise quand même que ce n'était pas le même problème. Pour la fille Machavo, c'est pour des questions de morale qu'aucune fille kabyle n'a accepté de jouer ce rôle. Mais pour ce film, c'est encore une fois parce que c'est un rôle de composition. Il faut être vraiment un professionnel, une professionnelle, c'est tout. Oui, je voudrais savoir d'abord ce film, est-ce qu'il a été subventionné? Est-ce qu'il a été subventionné? Est-ce qu'il a été fait en toute liberté? Est-ce qu'il n'y a pas eu de pression avant le tournage ou après le tournage? Voilà, ce sont mes questions. Il a été fortement subventionné. C'était dans le cadre de 20e anniversaire, en tout cas, c'était dans un cadre spécial qu'il a été. D'ailleurs, on le dit dès le début. Voilà. Donc, il a été bien subventionné. Et, quelle que soit l'idée qu'on peut se faire de Khalid Atoumi, elle a été vraiment d'une grande aide pour ce film.
malgré toutes les autres conneries qu'il a faites, mais dès qu'il pour ce film-là, elle a été d'une grande aide. Elle a mis tout son poids, d'ailleurs je me rappelle, quand il y avait des difficultés, ainsi c'est où le Belkacem, tout de suite elle lui arrête des problèmes. Il y avait des problèmes, bien sûr. C'est une énorme opération de création. Pour les pressions, non. Non, à ma connaissance, il n'y a eu aucune pression. Voilà. C'est bizarre. Ok. Est-ce qu'il y a d'autres projets qui sont prévus à l'avenir? D'autres films, d'autres projets pareils? Personne ne peut faire de projet maintenant avec la situation actuelle. Non, à ma connaissance, non. Surtout des films historiques acquis, parce que ça demande beaucoup de moyens. Peut-être que la majorité des techniciens, on a dû les ramener. Je connais depuis les années 60-70, il n'y a pas eu de formation de techniciens. Parce qu'il y a beaucoup de métiers dans cette art du cinéma. Il y a beaucoup de métiers, ces métiers. Une rachée, bon, c'est vrai que les Algériens sont malins, ils se débrouillent, etc. Mais ils apprennent sur le terrain. Or, ce n'est pas toujours facile. Rien que pour les comédiens. Je vais vous dire une vérité. J'ai eu plus de problèmes avec les comédiens, non, qu'avec les comédiens étrangers. Pourquoi ? أقبل هذا استرودو الفرنسا كا نسيتي دي راك النيض باش تبدا ما تشكيك الدنيا اكيد ما سبقت قبيل ورس الدار باسكو الكزري سنات الدو ثالو وزري نسيت كا نسيت زرا كان تسوى اللي حنا اللي جايين دونك ولي زرا ولي سينا مي اشوغا خاطر دي تيليفزيون تحفظ الناس لكن ولكن سالونا لي ديالو اسيني هذا لي لوايا لا وايا هذا ملي كنتي ضبره قروج دايما في التلفزيون زي في فيلم تصد لا سالويت كان الوغ لان لي كوميديان هان سيديكنز لان ويا ونزر الدات دي تشيري كان فوالا تنرف يكسا ان بتي كومونتير ياك ذا سينيس قصيين لو كومونتير سي بارابور ان دو توت فاصون سي ان ستان ديبا دو سيني كلوب دونك لي زيدي كل يوم مشي اي والي نزمر نقيب ذاك يا سمانه نهضر هو اي لي كونتون اي ني با كونتون سا ديبون لا لورنيت ان والي لا كيسيون مي لا لا شوز ك يا يو ان ترافاي دو في خير هكا ولا ولاش يزيد ولاش اسقسيو بارابور او ريفيرونس ما تزمرنا تفكر كاين سون لي ريفيرونس هيستوريك ريالمون كي اونت ايتي بريز باش اكني بور ايتيي ليستوار او السيناريو دو بوناخ الفيلم اسقسيو ويسين سي كو كي جافي فو دي ايبيزود سور يوتيوب اي ديرنييرمون خالي يسقسيت جوستومون يفكي يونس قسينك اسكو فاطمة السومر تفكاد تجد الورد اسكي اسكي اي اون ديسوندونس دو فاطمة السومر نو التي با ماريي لا اون لا فيو ان رياليتي مي مون بوان سي كو جي روشيرشي لي ايبيزود كو جافي فيو شحال كان سور يوتيوب مي كو جي با روتروفي Un film à maquiller, je vais dire que c'est un film que grand public, il faut que les gens le voient. Alors, où est-ce qu'il faut se le procurer pour le public général? Tanner. Où est-ce qu'on peut se le procurer pour le moment?
Nulle part. Alors, Belkacem, chaque fois, je le relance pour le distribuer en DVD. Mais pour le moment, ce n'est pas fait. Bon, il faut dire aussi qu'il a beaucoup d'autres choses à faire. Mais il est prévu qu'il le sorte en DVD. Un sarajou. Voilà. Il y avait... Ah, les sources. Alors, il a travaillé, bien sûr, sur les ouvrages d'histoire qui existent. Et en plus, il avait un historien de la région et qui est spécialisé, parce qu'il est toujours vivant, donc je ne vais pas dire il était, il est toujours spécialisé de l'époque Nir, une femme insoumère. C'est son domaine de recherche en histoire. Voilà. Et puis, il y avait une anthropologue aussi, pour ce qui concerne les trucs des traditions et tout ça. Voilà, il a travaillé essentiellement avec ces deux personnes, plus une troisième historienne aussi, qui avait participé accessoirement. Et pour le scénario, il l'a écrit avec un Amérindien, donc qui connaît un petit peu ces problèmes. Voilà. Azul de Mohamed, c'est la première expérience ici. J'espère que c'est une guerre. J'espère que ce n'est pas la dernière. Vous avez parlé de vos sources pour entamer votre travail. À côté de ça, j'aimerais savoir, est-ce que vous avez eu l'idée de consulter d'autres dialoguistes pour faire ce travail-là? Un instant de Abdelmour Abdeslam qui a fait celui de la colline oubliée, voilà Marabia qui a fait le dialogue de la montagne Bayam. Bon, je vous pose comme ça cette question, est-ce que vous avez eu l'idée de les consulter, c'est tout? Non, ce n'est pas le même travail puisque ça ne concerne pas la même période historique. Pour moi, c'était important de situer le dialogue dans le 18e siècle. Voilà, le 19e, pardon, le 19e. Voilà. Alors, Bachet Diouvar, j'ai maintenant un livre de Distri Sénéquine sur la descendance de Fatma Mansouma. Elle lui dit Sénéquine. Bon, ça fait que je te guide que là, je suis désiré à l'arôme. C'est interdit à l'arôme. Hein? C'est interdit à l'arôme. Moi, je viens de Kabylie, récemment, chez vous au Canada. Je suis très content de vous voir unis. Alors, l'ensine, vous êtes maintenant. لا فاطمه نسوما اللي من عام قال الموت اللي بقرا من موتين مي ويجي مزي تم بلان دكشن وقت لاغوص 14 سنه تنفاتني دو فرنسا سيات ورجا يون دكشن شي جات القاروست خطر ساعه شويه الفاميليا دينا يعني اون بارونتي لوينتين ديني دي كار وغماس رات حماه رات حماه ذاك تاخذ شتا مشطح Nirmayo. Voilà exactement. Et en 1890, lors de l'élaboration de l'état civil, chacun d'entre eux a reçu un patronyme différent. Il y a des gens qui travaillent, c'est Menesen Belmiloud. Il y a des gens qui sont Hamad, oui, exactement, c'est Menesen Hamad.
Voilà exactement le fait. Mais ce n'est pas de la descendance de Farmin Sommerer même. Non, j'ai dit, il n'y a pas de descendance. Moi, j'ai répondu à cette question. Non, j'ai dit, il n'y a pas de descendance directe. Voilà, oui. Par contre, la famille est un million d'acquis. Ah bon? Eh oui. Oui, je suis le petit-fils, le frère. Et le petit-fils de la femme Soumer, mon arrière-grand-père, c'était son frère. Il est un des sept frères qu'elle avait. Le nom de famille, c'est Sidahmet. Soumer, c'est le village. Soumer, pour la précision. الزوف الاول اقرب صوره فنوار لكن باسكو ولا الفيلم افون جودي جوست بوز اون بتيت كاستيون مي زافي دي سورس اس كي تبوي ما بور مونتي السيناريو ثلاي انسان سما فريمون بوزي دي كاستيون ان جابو بغلا انت دار هذاك ان قالت تيرين في لاسوري مثالا اس كي تبوي ما خاطر ثباني دست انسان ان بتي بو بيزار اسكو سلان كان غران يرون ينستيرين فلاس سي بور سا كو ميم في الفيلم سي ابري سات سان ميك خبلا باتاي ينستيرين فلاس سوري مثلا شغل السولين كيسم زيد الكراد خاطر تيري بلا نهضر فزيك تجبدهم دي مسلين اكسيتيرا مي سي كول ما يضحكون سي موشو اني من قلت سات انا راه وامان يشبر بلا قام ديك السكوري قرا 2022 وزرع راس كيد بما لا سان اني سان اني ان توكا Bon, moi, j'ai pas assisté à l'écriture du scénario, mais Kassim m'a assuré que toutes les situations étaient vraies. Et même Tekin Boubrana a été effectivement blessé. Blessé au Rimothera, et il avait essayé de reprendre le combat. C'est là qu'il est... qu'il a été tué, qu'il a été trahi. Voilà. أزول فلاون أزول عبد محمد أنزوارون سي باراكور أن بروبليم دو فورماسيون مرا نولي كيليين أطاس كرونزيان نغاتنا ذوك الشومع سي دي ديبلومي ألور كو دي لا كولتور نزرا ميم لو بيدجي إلي فريمون سي دراماتيك ولاش ميزيرابل إفكتيفمون سي لو مون إسكو سي با بور دي ريزون بوليتيك كون فو يسميس لو مونك دو بيرسونيل دون لو دومين ديال السينماتوغرافيك و كاين ديسكسيون زوارو و السين جا لا سين سين كاروث يسميس نعلا عمران لو بويت ماشي مغيمين ولا دي ليماج ان ولا في المسلايين هذيك المسلايين فهم ذاك اللي توكسس وقارون الو كو ليماج تزيد النظام محسوب ما كاين تنسلا ينساو لي شيف اي غار تنمير تنمير سي فري لو بيرسوناج تاع لي عمران سي ان بيرسوناج فيكتيف نورمالمون لا فارميت يتوالي يا كان كي كومونيك افيك لوي دايور Et la scène finale n'est normalement, parce normalement, il y avait un trou, nous sommes Mais après, au montage, ça a été enlevé, ce passage-là. L'essentiel, c'était de montrer que Willem Bigwood
سوس كاين ناس وصار داشي كلان يوالا لو بيرسوناج سوس كاين باش السيستيم يقرو مي من بعد يزير يتولي وصار داشي روحا مي الصوت لهذي عطران متكمل الصوت ونوزع فوالا دونك وكي سي سا يافي نوت كيستيون واقيلا Oui, la formation, de toute façon, moi je me demande si c'est même pas, si c'est un truc, si c'était un projet prévu par le pouvoir, et que ça, pour ça, c'est un choix de femme. Je suis sûr que vous n'en avez même pas de chidakhdem. Pour ce qui concerne d'achkar la culture, pour eux, ça ne représente rien. C'est des incultes, ils ne peuvent pas donner de l'importance à la culture. C'est tout. Bon, bravo d'abord pour le film, mais j'ai un petit bémol. Bon, vous dites que vous avez fait des recherches, là, sur les sources et tout. La partie qui a été coupée, je suppose que c'est les batailles de Beaubrelin qu'on a ratées. C'est dommage, là. Donc, Beaubrelin, on l'a vu prendre les armes. Mais dans ce film, on ne voit pas Fanmansouma prendre les armes. Est-ce que c'est les sources qui le disent, ou bien c'est voulu, ou bien elle n'a pas pris les armes? Moi, j'aimerais bien savoir, est-ce que vraiment elle a fait des batailles? La deuxième question. Quand elle se rend, enfin, quand il Metzfeld, elle a posé la question, elle a posé deux questions. Vous choisissez l'exil ou... Oui. Est-ce qu'on est dans le même scénario que l'émirat El Kader ou... Donc c'est ça. C'est ça mes questions. Non, ça c'est une fiction. Fadman Soumar n'a jamais pris les armes. Alors, il y a eu une confusion qui a été faite parce que un artiste peintre français de la fin du 19e siècle avait fait d'elle un portrait avec un pistolet. Mais c'était faux. Elle n'a jamais pris les armes. Voilà, ça a été vérifié, c'est clair. Mais. Ce qu'elle avait, son arme redoutable, c'était ses idées. Une femme issue d'un milieu pareil, maraboutique en plus, qui arrive à diriger des hommes. Et puis il y a des gens qui sont restés, qui je fais de même ailleurs. Elle m'avait raconté. Que Fanman Soumar تغيمت الفير نسكتو لا وين نظن تغيمت الفير وقاد يتمنى غام وينادي رودن تقيم تستي مولين في ثوياد في بوخان من قرتي مولين اي بوخان سي لا سوي فوالا دوك انت فاس نسيت لي مولين نير وين هادي رولن السنتر انت في موليني باش هادي ويدن فوالا مي بون فوالا سا جو نسي با جافو كو جو نسي با Par contre, dans le... Alors, ce qu'on m'a écrit pour le... cette partie-là, à destinée, alors, dans le... ce qu'on m'a donné, Nayasen et moi, quant à moi, je me confie à Dieu. Alors, moi, je me suis dit que ce n'est pas possible. Une femme qui a lutté autant devrait être de quoi mal et mal.
Alors, j'ai dit autre chose. Je suis allé à la maison de Tchafé et Mess. On a dit que c'était un truc que j'ai pris. Et ça, c'est un truc que j'ai pris de Cheikh Mohamed. Voilà, j'ai fait un petit jeu. Pour moi, c'est ça qui représentait le mieux l'esprit de Farman Mansouma. Voilà. الزوف الاول الزوره الزول عبان تلميذ غلافان القضي جديا احد عنه تلميذ نقرانت سياف ذاتي سقسيا ام زوارو فضل سومار ما الى خطر نوالا سراي ذوك سارو نوالا عندك يديك شن غنيه الحين الليبرو نار ثا الدارث يشن الليبرو ولكن هي الحين كنيه كشن دار ثا الدارث كيف انت صغارا تجمعي لي تسخان تسجي تكا يحلى ايه ذا غنتاكيث اجتمو في دي دفاي دينير ذا غنتاكيث مي بوبا لي تسوث يا غبي حوزنت بوبا لا عمي توثن سحلات وزري غير مكتيني ما تزري لا ليجوند نعمي ما الا بغا الا ويا نعلم الشغل هي ديالها هي مثلا في القاسم جوستومون دوك سيرو دا شو هذا زالي سي فكا هو يا يمي ما يلا يلا ما يومنيست يا ما في يومن نا لا ليجوند هضر لا شي هكا فمن سوبر زمر تسحلو هكا سوا يوض فمن سوبر ما تزريض اميك امشي تموت دونك تموت ثاني كيوف ديال الحبس ما تموت سوالف نا تموت الموت شتي المرادي ايه داكور يرفع اسقسي وسط ثلاثة ادوالا كان خطر يفزادو مدبرنا اسقسي في ليلة وشوي الا ندزور سوزاف ويا كينير في أفو سارو يا جينيال ولا غد جينيريك ولا استقبليت ولا استمعمريت ولا كان ستشتو حكا ستمازيت ستفينا شتو مي ولاش استمعمريت ما إلا ذي عمتيحيت أمي ما إلا وسارو استعرفت نخدم غيد تسوقيت تاع القبايليت تسوقيت ما من الجينيريك ما تسالتي تاع القبايليت خاطر ولا الجينيريك تاع الفرنسيس لا عرفت نريد ولا رست قبايليت هذا نوثني ما يجي عندو ولا نسالو ولا شوفي تسالا لا راه ها لا تحيت يعني تقول ولا كان تا تجي في العشي تروح تبي سقات تورا دونك ما سالوي كيني ما يلا خمس تسوقيلت عرفت عرفت في سوق سوق لا استعرفت عرفت تنمير Oui, d'ailleurs, c'est dommage la partie Nitzwakis. C'est plutôt Ossalayama, parce qu'il faut. Irwin, il se sentait mal à l'aise de rester d'Ina, Irwin, et puis c'est Smith Nenochner, qui se fait là, t'es pas mal, là, au bâti, au destiné, ou à l'art, t'es fort, etc. Bon, donc c'est une légende qui a été créée par son environnement. Plus. Voilà, c'est ça. Oui, voilà. C'est pour montrer que c'est plus une légende qu'une réalité. Il a été malade, on s'est arraché de la maladie. La fièvre espagnole, l'emporte. Voilà. Voilà, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Oui. Ça, je crois que c'est pour des raisons techniques, parce que ça va être trop surchargé. En tout cas, ce que je sais, c'est que personne dans l'équipe n'a été contacté même. Voilà. C'est parce que c'est un choix technique et pratique. Alors, c'était prévu une version arabe. Transmettre le message au Moyen-Orient pour leur dire qu'on a aussi nos héros, mais ça n'a pas été fait pour des raisons budgétaires. Voilà. Azul Mohamed, Azul Filawaz, Inkini Asksino Klinaya. Asksino Flevsa. Lefsa, les vêtements. Lefsa, oui. Oui, lefsa, tlawin, l'Qbayel, l'Qbayel, l'Qbayel. Est-ce que, le réalisateur, vraiment, des lefsa qui représente les femmes qui avaient l'époque nier, il a choisi la facilité. Parce que je fais d'après le sens, ça me servir par rapport à les films. Bon, c'est vrai que le problème de la tenue s'est posé aussi bien pour les femmes que pour les hommes. Donc, c'est vrai qu'il a utilisé un moyen qui pouvait permettre de distinguer les personnages. Parce que le Saint-Morte, là où elle naît, il n'y avait pas beaucoup de variétés de couleurs. C'était surtout la couleur de la laine. C'est du blanc, du noir, du marron. Et dans un film comme ça, si on ne varie pas les couleurs, on ne distingue plus les personnages. Donc il fallait tenir compte de ce paramètre-là. Voilà. إلى هنا لو كان دار نقص سن يسق سنين كورا وقف إلى خطرة في السق إلى قاعة دونك مازال محمد كذا فريد ولك يا أزول كي سي سي بيزان كومونتير كاست اون جست اون رمارك كان ادخل ما خاطر سيزيغ سي با لا بومييير فوا وي سي واش تيغان كشنو الفوياكي محسوب ودي يخدم من أماد تيزلاثين عما نعما دي سورة نظري يظن تو كوانا ما كن نفقهم دم كنا رسمي ديني وقيدا كن سنو الفوين أمشي لقا الخدم كشو كارسي تزورين تشوى خدم إثل الليان إثل الليان إتسمع ونا راي خدم حاجة دخما بين سيهوا المرخيص يزمر دي سيدر وشاكين سيهوا يزمر دي فاغ يزمر دي يرنو ميم لا ليجوند نغ نغزمر ميم كرية دي بيرسوناج لا ليبر الفيلم كي يخدم ماشي دي ليستوار ماشي دي مزور سي با ان دوكيمونتار دونك لا بار دو ليماجينار تري امبورتونت اي بو الا قال لدين ان اللي في بورا غير وين شتاكيا الا قال الجهود اي فانت شوفو نين يسني هو إلى أن جاء ثورة قبل كنا نعيش على فنس كذي ذلس ما إلى قد ينطق ولا ذي اللي جند مي لا يذلس مثلا من مقل فيلم أمريكان ألا اللي جند يقدر تقول ولا شو كين يوم استدير من مقل ألا في مشوها ألا
هذا شنو الفول اللي كيمشوها ماشي ماسك مزورين سنا قديم ويني لا ندلي لي شنو تقديم شنو الفريدا انت جديدين واحد في سناله صافو لي يكون انسان حق شنو الفوم انسان حق اللي شنو الفوم انسان حق بيت الغالي انت مسار هذا محمد أزولك في الأول كسينا ابن محمد خمرت مقرات في السيناريو ذي مبدا قبيلي في الجهد استدر إيفان كان كبير لأخذ ما يسوى أخذ منك نيلها أشو كان دوغال غار الأكتريس برنسيبال ما يلي ويسال أنا كبير نقول الأكسون تدونك تمسليث ذلك ذلك كيني يقول أدحف لغة مسليث وبعد أدعذر أما كنا عدرن ينصلي أنت مسليث إني ذلك وجي وجي ضرايو يبي أدو على بور ل لزاكتر شفنا كيني أنا اسمي أخدم عبد الرحمن بوغر واحد لكل نوبلية عبد الرحمن دبيان وجاب يخدم السينما محمد شاب أنا يخدم على السينما عبد الرحمن كمال يخدم على السينما لا بلوبار سيتي دي ستوديون دي تلاوين تلا جميلة عمزال تلا سميرة بتوت وخدمتها للسينما ومعنا الرول ملعبة الرول دي لكل نوبلية وكيني ولا غالا أمريكا نتي سميس اندفيرونس جالس جميلة كي اون انسيان اكتريس كي ديجا في السينما أكود عمزال كي جوي الرول برينسيبال نغض السعيد حليمي قلاب ندي الوقت النير أكوذ مقرعنا بار اكزامبل ويب كي يقلها دمو حمدو شعب أنا قيد النير سيكو ما يقلها يو وانت اللي يستخب إلي الدقول إذا ما لدي يخدم هذي يوغال سيلما يراك دورا هاش وقيد رايو ثاني مرثة فين تخدمو أريد تخدمو برزي بو ما شغل بارتا ان طنك سينيست سكو جو دي سكو مدي بالقاسم Donc, Ebel Kassem, il a fait des études cinématographiques. Il sait comment choisir ses acteurs. Et je sais qu'il aurait bien voulu que ce soit une Kabyle qui le joue, d'abord pour des raisons financières, et en plus pour des raisons culturelles. C'est vrai que... c'est beaucoup plus agréable. Mais la composition du personnage est complexe. Il a estimé qu'il n'a pas trouvé la personne qui pouvait réussir ça. Voilà. Azul فأنا ميرف أتصطص أفسارو يجيني أتص الحويج نتعاو سويني إيواجه غدي سنتي كرة تماو فأتص النغنها في إسقسيني ساعة ذا شو كرسن نغير إسقسيني جيني خلاق إكتون في كنديجة وغادي تثيري ريب إهي كروك إسقسيني ساعة جاكن ثلاثة غاها ثلاثة غدي قيما في تزوارع إيوا كان كانت الدور لي زاكتريس كاين أو مام لي زاكترني في تزوارع يمكن حاشا لا جي كاني كان يومي تفهم هذا قبايليت كان حدايا نيوك حاشا لا جي كاني كان يومي فهم هذا قبايليت يا لون تصغر زاتني إيوا كان كان السلة أنا ما عرفتني أنا راح حاشا لا يومي تفهم هذا قبايليت ولكن أظن يقول ما ديك شنو بكم زاوال يقول سنة عرفت لي حدا قبايليت ويزر بس لكن أسقسينو عفت قشيش مني نعم شكين محمد يغارد في كاس القصية شو غير كي يدي سمينك فرنسا غير تيري إنك سيريا سعدي لين يثنى يان سنبري حد سخدم صافي وزر غير غير أهد سكنة على رسقسيني وانتي ذات ستاقيني وكنا في السوي سرعة ولا غرح سري سيريا سعدي أكيد
كي كتسرب ديال تسرب داك خاطري اه مي هي تسرب على شي اماكن اه هذا راه حدا السيد اللي سقسينا سقسيه من زوارو ما الا السيناريو ني ولا غير لقى يرتي كتير لقى نرجعوا فراني وكنا غادي ياسر ديسكور نغا غيطا فما لي طوال نوار افريكان ما زغار الفيلم غير ما غادي هي غادي الا غادي يوقف لي طوال فراني وكنا غادي ديسكور زغار يا الا كنصرج كاني فراني يوكنا دجين لي زيرون ويسين نظن ديك الوين يتويس فن ديال الفيلم كيني الا يوم داك اليوم ماشي اون فاكتور دام داك اليوم تم سنين من ابي بار واحد ستيس قاسم قسمي ديال سير داك موريال يتسكي هذه لا رياليزاسيون فيلم كيني انا شي الا ديك الوين يتويس من هذا سقسي ما تشارك فاطمة وسيرا كي فو تغيرت ولكن إذا سقسيني ظن سقسيا قالوا يمكن اللي يسمع أتى يتقرر قالوا سقسيا تو مي اكسكوز مي بور موا سا سي دي زيستوار سي با دي ليستوار بون Je n'ai pas vraiment réussi à comprendre le scénario de Nsithi Wuren. Le dialogue de Nsithi Wuren. Le scénario est une efficacité sur le réalisateur. Donc, voilà, il faut savoir un idée. Ils ont rajouté ce sens et leur cavarani rediessent. Je n'ai pas compris. Exactement. C'est ثاني ما يخلي نوال كي غير زريغ في القسمة ذي زعف لي أستفك أستقسي عن نكارو كان إن كي يشعر نتي مي ذا مزروي نتمول في نتمول في وإغار خد زراغ سبو اسمي تكرا ثوريض إمسلايني لان يرسن ذا شو دي قران يخشي ذك كفاض من سومر سبو اسنا رسا أي غارش كما ثروت فلس مزون تشمض ذيك تو ذرفيس فرانس ذيك قوس غار وس ثم نعض ذا شو ثيها غاسو لما يلا ذيك السوين إلا ذا ما شابهو نعض ذا ليجوند ذا ينير دي سكاني نطس أم هي تسوالين وذي درن ذيك ثاليثيس أنا مهي نس ذيك وكنس فكان زال أوزمي أنا رادوالين ذيك سامتو تشرب ثياب سمورنت سنرننت أرميث ساعة تزمر أتسحلو أطانن يرمون يزمر يود أفوسي سبحلو عفايا أنشتر ثورا ذاك ذكس ثورا السيشرة نسا شو دي قران ذكك ذك فاطمة تسومر غورس هي لا بروميير فيمينيست